Bonsoir à tous, c'est l'Armawan du site JDRPG.fr. J'ai coupé d'un coup l'introduction, on l'avait déjà écouté une fois. Un petit peu en retard, normalement c'est 18h30, on dit 19h30. Qui va me blâmer? Personne ne me regarde. Donc je m'en fous. Je vais quand même faire mes deux séances hebdomadaires. Et je choisis l'heure, je peux ou pas? Oui, bon. À nouveau, pour une séance de Ayuden Chronicle. Ayuden Chronicle. Undead Heroes. Putain, j'avais déjà oublié le nom. Undead Heroes. 27ème heure de jeu. Est-ce qu'on arrive. Enfin, je pense qu'on est à la moitié de l'histoire. À mon avis, on en est là. Je suis quand même déjà le level 40. Qui est un haut niveau. Enfin, pour moi, en tout cas, je pense. Hein. Je me souviens que dans les Suikoden, quand t'étais level 60, déjà, t'étais pas mal. À niveau 40, bon, après, ce n'est pas un Suikoden. Donc voilà. En parlant de Suikoden, j'ai vu une vidéo d'un gars qui s'appelle Kuryu, qui est spécialisé dans le RPG aussi sur YouTube. En faisant une petite rétrospective sur Suikoden, c'était très bien, je vous recommande. Franchement, c'était cool. Voilà. Eh ben écoutez, on va continuer l'histoire. Hein. Je sais plus où on en est, mais... Ben, on y va, quoi. Parti ? Oui, c'est vrai. On était dans la... Comment dire ? Une grande ville là. J'ai plus une thune. Qu'est-ce que je devais faire? Ah oui, je devais aller dans une grotte, c'est vrai, pour aller sauver des villageois. Bah, let's go. Hein. Let's go, faut voir ce que j'ai. J'ai tout ce qu'il me faut. Et je suis avec qui déjà? Maxime, Rudy, Nora. Ouais, ok. Allez, laisse passer. Oh, très très joli. Koko ga sono dokutsu ka? So desu. Daijoubu, daijoubu.俺とノアとメリサに任せておけって。私もいるんですが。私も仲間に入れてもらえる？それより、ほら、急ごう。Let's go. Les enfants sont plus loin, enfoncés dans les profondeurs. Beaucoup de traces de monstres, dépêchons-nous. Je joue comme une patate. Hein. Soyez sans crainte, je montrerai la garde. Hein? だ安心しろよかったそれで他の子は逃げた時にバラバラになっちゃって分かった。
残りの3人も必ず助ける。お前はお兄ちゃんたちに離れずについてくるんだぞ。では。慌てなく、体を大きく左右に振ってください。それで出られるはずです。ちょっと面白い。ほら。もうほら。Les monstres sont... Ça, ouais. Monstres sont forts. の一撃なんてことなかったな。強くなった。行くぞ。戦闘終了。他に敵兵なし。招集ですか。ここは上から凍ったまま滑って飛び越えるんです。そんなやり方でやってみるしかないね。
滑ってる。ちょっと待ってください。してください。心臓。敵を確認、迎え撃ちます。やっせやっはっはっタフトいたいたやっこれで終了です。楽勝。強くなった。Merde, je suis con. さあ、来い。なんてことなかったな。強くなったみたいだ。
この氷の柱何か叩いたくらいじゃびくともしないか。ぷぷ、さあ来い。やっ、やっ、くらえ、セコス、タスト、キュッキュッ、相手じゃなかったな。招集ですか。イエス、うん、あ、この一番来い。やっ、よっ、くらえ、これです。さあ、どう、はっと、とどめです。戦闘終了、他に敵影なし。Ah, le sac est plein. Comment ça, le sac est plein?
symbole bleu. くぞ。Une autre voie possible. Hé hé! On est dans le jeu! C'est bon, c'est bon. L'action. C'est un plus. Yokatta. Dion. In da yo. Yoshi. Isogo.
くよ。てめてめ。よっ。どうだ。やっはっ。よっ。いや。あっ。はっと。終了。他に敵影なし。敵を確認、迎え撃ちます。あ、まだ戦えるよ。一点突破。とっておきを見せるぜ。はあ。さあ行こうぜ。204.
boss.敵を確認、迎え撃ちます。どうだ、くらえ。気を見せるぜ。はあ、そこやった。ガーディアンの力を知れ。さすがね、みんな。もっともっと強くなるぞ。あー、merde、このサトル rempli行くぞ。どうだ。やった。はっ、はっ、やった。気を見せるぜ。はあ、た、これでやった。や、いや、これで勝ちだ。さすがね、みんな。J'ai là-bas.
敵を確認、迎え撃ちます。決める。これでやった。相手じゃなかったな。招集ですか。行くぞ。よっ。よっ。くらえ。さ。よし。はっ。はっと。できないよ。相手じゃなかったな。Je suis sûr que c'est pas là que ça se passe.行くぞ。だ。これで。やった。
行くぞ。やっ、これで。相手じゃなかったな。あら、いい、allez là。アーロ、よかったよ、無事で。もう大丈夫だ、安心しろ。ごめんよ、ルディのお兄ちゃん。大丈夫だ、アーロ。でも、一番奥にはとっても…心配すんなって。その化け物は残り一人だな。あ、大丈夫です。最俺たちが相手だ。Fait très très mal. Chemin. 頑張ってね。
とっておきを見せるぜ。はあ、donjon c'est une heure à peu près. Non, t'es content d'avoir fait ça. 48 minutes que je suis dedans. Regarde, est-ce qu'il me reste en tube ? Voilà. Là, ça sent le boss, par contre. Ah, shit. Oh. Gardien. Je crois que c'est ce qu'a dit Marissa. Gardien Chikara. Ouh, ouais, c'est plus grand chose en vrai. Je pense que... On va se débrouiller. Nanda, kyuni samusa ga. Noah-kun, minna, kyou tsukete. Hitsuyou nara, watashi no ushiro ni kakurete. そんなことは絶対。行くぞ。
これだ。ガーディアンの秘技を見せる。立ち上がってください。はっ、はっと。c'est pas foufou, hein?まだ戦えるのか。
まだまだ。Heureusement que j'ai quand même deux soigneurs. Quoi là ? くれ！
ルーンを使います。立ち上がってください。はい、先生。うわうわ、まずでそうだ。左遷。ここ無理無理、当たりません。強くなったみたいだ。それよりも本当にありがとうございます。ありがとうございます。いや、そこまでは。ありがとうありがとうございます。ああ。こういうのは慣れてなくて。ありがとう、ノア。ありがとうございます。メリサの言う通りさ、こんな時じゃなかったらノールスターの国軍も助けてく。ええ、少なくともエレクトラ将軍はそういう。帝国軍がここに迫っているんだろ。お礼になるかはわからないが、俺も一緒に戦わせてほしい。
ありがとう。帝国ってあの雪山、雪山峠の、ああ行商に出てるやつが見かけたって、つい昨日のことだ。うん、はあ最高に。まだおか、あんたささて、ノア君、みんなそろそろ雪山峠のこともあります。すぐにもことが。ああ、このように完璧な。はい、どんな用かな。立てましょうか。いつでもさ、いつものように完璧。
plus si on a... J'ai un... Quelqu'un pour... Je sais plus si j'ai quelqu'un pour savoir qui... Il me semble que j'ai quelqu'un pour ça. Je sais plus. Pas grand chose, c'est 5000 hein. Allez, encore 3/4 d'heure. Bujini Skuris Mura o suku koto ga deki. Ya, motomoto ore. Sou iu. Sore yori Maxim san, ano onna shogun sama ni 早く報告に行った方が。道中だってあの人の話ばかりだ。え？そうですね。あの方に少しでも笑顔になってもらえたなら。そうな。おや？ノア君にはわからないかね。ま、君にもいずれわかる時が来るさ。恋はね、少年を男。よくは。ん？あれは？メリサ、アルーさん、ノアさん。どうしたの？に。はい。ヤルナーンに異変が。なんだって？何があったのですか？Ah, vous entendez la musique là ? Cette musique là, on dirait vraiment Suikoden. Il y a un truc. 先ほど知らせが来た。大樹林のヤールナーンの近くで。帝国の軍。知らせでは軍勢の報告はありませんが。異変、まさか。なんということだ。キーナンの軍は愚か。先発しているというユークリスの軍でさえ状況を確認するためにありがたい。ああ、時間との勝負になりマキシム、部隊を預ける。メリサ殿と共に。いや、はい。いや、それはならん。だサラス様、ダメだダメだダメだ。これこそが陽動か。まだ諸国連合の各軍が揃っていないのだ。このあ、そんな。しかし、ガーディアンは貴重な戦力と。何を言うかエレクトラ。いつからこの国、私の決定よりお前の判断が優勢されるとでも言うつもりか。わかりました、はあ、一体援軍は何をして。エレクトラ将軍。おめえだ。すまない、ガーディアンの。行こう。ああ、エレクトラさん、俺たちは行きます。もし確かに伝えよう。村の方々が心配です。
もちろんだ。村に手だ。精一杯頑張ります。エレクトラ将軍私は縛られている。王命のためだけではない。サラス様の言う事実、エルティス・ワイスはオルドリックの率いる軍の旧軍が集まる前に、ここが落ちれば諸国連合はバラバラになり、多くの民のためにこそ私はあり、軍はあるのだ。それが私を動かし、将軍、スクリス村の件ありがとう。それ、今は軍を動かせないが、一体を預けておく。め、はい。しかし、何が起こってるんだ。急いだ方がいいのは確かだろうな。間に合いますよ。絶対に間に合う。Alors, on va vers les runes.
Je peux pas y aller comme ça. Ok, donc il y a un truc qui se... まだ何間に合ったか長老の。ウェーブの兄貴ブーミン戻ったかメリサ。異変だって聞いて。何が起こったかもう分かったの？まだだ。だがあまり楽観はできんな。うち一体は手だれだ。簡単にやられたとは思えない。何事だというのだ。くそ、やっぱりこの前のアンテ。どうしました？なんだ。すでに数は揃った。隠蔽の魔術もそろそろ限界だ。我が魂なきムクロどもは命を糧とするために進み続ける。
レンズは命を求めている。それを満たすことが我が。ああ、ゾ…何が起こってる？おかしいです。レンズの魔力、それも大きくて。敵なのか？見えた！な、うん、ブ。冗談じゃないぞ。レンズの力を感じます。それも特別な。それあの数でここを襲おうっていうのかよ。そんなの。ここは私の居場所を。あんな連中に。メリサ。そうだ、奴らにここを渡すものか。そうとも。が、命に変えた。冷静になれ、クールにだ。あの数を俺。なんで止めるのさ、ウェーブ。なん、ここで戦ったところで俺たちがつ。でも。ダメだ。そんな。のはダメ。命を捨てたっていいなん。俺の村も帝国の軍に襲われて家も焼かれた。でもね、みんなはそのことを喜んだよ。だけどのは私。やめるんだメリサ、珍しく興奮して。だってお前がここを大切に思っ。だが順番を違えちゃダメだな。メリサ、お前やみんなは村や家やそんなものは失われたって。我々ガーディアンは必要ならば命を捨てよう。だけどそれは今。そうです、あなたは私にとって大事な人とな。わかった。よし、みんなもいいな。我らガーディアンは正々堂々と逃げるぞ。使命はどこでだって果たす。長老殿もいいですね。うん、まずは子供やった。そうだ、それなら村の入り口を固める。そうですね、ああ、わかった。みんなが逃げ、行こう。一緒に戦う。もちろん。メイサ、こっちだ。ノアさんも一緒に戦ってくれるんです。
頑張ります。おいおい、俺もいる来てます。メリサ、ノア、わかった。Trop fort quand même. Ah, Ikuyo. Teme. On va faire la même chose quand même. よし、一段落ってわけにはいかないみたいだ。何度俺たちが相手だ。1点取った。
シュート。メリサ、ノア、引きず遅れないでくださいね、メリ。おまけ扱い。メリサ、ノア、みんなが逃げ切るまでここ。ああリミック来てます。さあ行くよ。てめてめ、できないよ。ちょっと楽しすぎかな。これはいわゆる。ああはい、覚えました。それでどう。そんなこと言ってる。俺たちが相手だ。調整終了、発動。とっておきを見せるぜ。はあ、これで終わりだ。戦闘終了、他に敵影なし。よし、もう少し引いて時間を稼ぐぞ。
よし、もう少し。あいつら、ね、ここは今はここ。ああ絶対に負け俺たちが相手だ。終了。他に敵兵なし。成長を感じます。さあ次。おう、ガーディア。今だが時が過ぎ、奴らの力も衰えたようだ。さあ下僕ども、あいつがこれを。抑えろメリサ。クールに状況を見て考え、そして最善の行動をする。メリサ、フォローいたします。ああ、そうさ。さあ行くよ。てむてむ。
なもんさ。強くなった。よし、ここまでだ。ああ。しばしのお別れですけど、ここは…やっとたどり着いた。先に出た村のみんなを。ノア君。マキシムさん。村の襲撃のことは聞いた。助けになる。すでに到着している村人は城の。ありがとう。ですが、私は皆さんに助けてもらう。それは。それで。ああ、ユークリスの軍。ノア君、メリサ城も城。わかった。quand même se reposer un peu。ペリエールたちが来てる。ペリエールさんたちが。ペリエール。当たり前でしょ。ガーディアンの村でのことを聞いたよ。そっちも大変。戦いには間に合ったようだね。ユンマ様は残られてはどうかと思う。ユイリンにも止められたけどね。確かに僕は何もできないかもしれないけど。Ah, il était pas encore allié. Pas un plus. Cassius. Bien plaisir. Bien plaisir. ありがとうございます。それにこれからのことを考える。これから。すぐにノールスター、キーナンを含めた会議になります。帝国。また。いつもの。ええ。さて、集まったようだな。前に集まったのは、オールドリックとのノースファリア割譲交渉の場だったが、随分と状況が変わったものだ。それでオールドリック公爵の状況はどうなっている？エレクトラ将軍頼む。はい。
同盟軍のリーダーノア殿、ガーディアンの勇士メリサ殿からもたらされた情報により、帝国軍がアイガン北領雪山峠を通り、このノールスター領内に攻め込むか。同盟軍、ああユークリスが素人の寄せ集めに助け、それええ、その力がなければ我々は持ちこたえられなかった。そして今回もそうなるでしょう。オルドリック公爵の力は強大だ。その軍は諸国連合すべての力が必要だ。そしてその力を集めてくれているのがシャークマンやツリーフォークといった各種族や、ほう、俺はてっきりグリム伯の、それはどノアと言ったな。そこのお嬢ちゃんなら野心。俺の望みはみんなを守ることだ。守る？この戦いの中で俺は多くのものを、そんなこと若者らしい良い答えだ。だがそんな、ですがその気持ちが今は必要なの。人は欲深き生き物だからな。それよりもキーナンの軍はどうなされたのですか？まだ到着していない。こちらにも都合が。キーナン出発直前にキーナン国内の複数の物資を集めていた拠点が何者、今は遠方の拠点から物資を輸送させており、行軍が遅れています。オルドリック公、おそらくはな、いまいましい。まずいな、キーナン軍が到着前に帝国が現れる。できる限り急がせていますが。一体ど、帝国の足を止める必要がありますね。簡単に言うか、雪山峠の詳しい地図を提供していただければ。ほう、同盟軍、ええ。では期待しようではないか。お願いできますね、ノア殿。策があるんだな、ならばそれを信じ。こんな時、オルドリック公爵はそれを知り尽くしてるのでしょう。キーナンの物資拠点の件以外にも。はあ、その公爵気が合うわね。またそれでど、それについてはスコッ、ノア殿は戻られたばかりですし、一度宿で休む。それじゃあ俺たちはマキシムさんのところへ。ええ、まだこれからここにと。しかし本当に間に合うのかね、軍師。そこは間に合わなければ負けですから。しかし足止めって何をするんだろう。どのような策かは気にはなりますが、まずは宿へ向かい。
休んでいこう。さて、マールリ。Bon, eh ben, je pense qu'on va s'arrêter là. Tac, on va juste sauvegarder, évidemment. Voilà. Bon, encore une aventure qui se termine, on va dire sur du suspense. On va voir ce qui va se passer. La prochaine session se fera éventuellement, je dis bien éventuellement, dimanche matin. Je me lève tôt. Non, on verra. Les sessions du lundi, elles vont être arrêtées pour le moment. Ça va dépendre. Là, les sessions au niveau de l'été, ça va être un peu différent de d'habitude. C'était le lundi obligatoire et puis un autre jour dans la semaine. Là, le lundi, il va être un peu sauté cette fois-ci. Enfin, ces fois-ci, parce que, bah, parce que c'est les vacances et qu'il y a autre chose à faire des fois. Tout simplement. Et voilà, donc, prochaine session, probablement, je disais, donc, dimanche matin. Et la session d'après se fera probablement samedi soir à partir de 18h30. Probablement aussi. Bien sûr. Voilà, voilà. Passez une bonne soirée. Passez un bon week-end. À la prochaine.